A masa penpen in ah tuni Zolai Zopau thusinna neih theih nadingin ah Pasian in ah hong thukimpih in ah, hih bangin ah i hunte hawmthawh kawmkal le haksat kawmkal ah hih bangin ah eite hong kaikhawm ahih manin ah i biakpa Pasian in ah pahtawina le minthannate khempeuh tang tawntung ta hen. A masa penpen in ah tuni Zolai Zopau thusinna cih thulu buan in ah thusinna hong pian theih nadingin ah maw, in Siapa, Sia Pau Lian Mang pen i vekpi in zong i theihsa zong hi in cin ah, Siapa in ah tuni hun hong piak manin zong, ko teng tangin ah maw, hiah tak a lut khempeuhte tangin ah lungdamna hong ko ung cih tua hong pulak nuam masa ung sia. In ah mailam ah Siapa zong, Zo i biakpa Pasian in, i minam a ding hi ta leh, Pasian a ding hi ta leh, muibun takin ah hong zatsak semsem hen cih thupha pai beh nuam lai hang e. Tuni hi Zolai Zopau thusinna cih thulu nuai ah maw, hih vai hong piankhiatna a hang pen in ah sanggampa Awn Sian Mung mate, Awn Sian Mung mungsan in ah Zolai mah a pen a uk mahmah le a vei mahmah khat hi in ah, ama i bangci dia a tawsawnna le ama i hanciamna tawh tuni hih bangin ah Zolai Zopau thusinna cih hong piangkhia hi cih pen mate, masa in tua hong pulak nuam ing. In ah ama tungah zong lungdam mahmah hi cih zong tua gen nuam hang. In ah tua ahih manin ah tu-in aman gen nop ahi zong mate, pulak nop om ah leh amah hun a pia hi pah ni, zahtakna tawh sam hi pah hang. Lungdam ei, tampi gen dah ni, i hun pam mai in siapa mah za nuam pah i teh. Kuamah tek hong lut khempeuh tungah lungdam cih ding hi. Bang hiam cih leh khatkhat ten ah, Zolai Zopau i neu tungah i khanpih hi kici in ah a kinmel lo zong om in ah, hong lut limlim ten, kisik vet kei ni cih cingzasak nuam ing ei. Tua ciang ci ni. Ale, lungdam mahmah ei, tu-in ah maw. In ah siapa in ah ama deih tantan, ama hoihsak tantan mate, ama hun a pia hi pah ni. Zahtakna tawh a sam hi pah hang siapa. Tuni tak hun pha hong pia Topa tungah a masa in ah lungdamna ko nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, i dan tutkhopna, kamkupna pian theih nadingin ah lunggulh, sanggampa Mung San ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah amau kikumang vaihawm hiah siamah kikimte ahi zongin ah, khangnote ci ni, amau lunghimawhte, hong vante, kuamah ciat tungah lungdamna pulak kawmin leh, kitangko tak ciangin ah, lunglut a hong lut hong tu kuamah ciat Zomipih, minampih kuamah ciat tungah lungdamna tua pulak nuam masa ing. Zan lian Zo Minam Ni ahih tak ciangin ah, Zo Minam Ni hun pha hun nuam ci-in ah khatvei kiopih nuam masa ing ei. Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen aw. Thei zaw siam zaw cih thu hi lo in ah, i pau i lai ahihna tawh kizui in ah, i ukna le i lunghimawhna, tulai khangthak pau leng i veina tungtawn in ah kimu in ah kikum ngeingai le hang, bangzah ciang hiam khat phattuam nam ding hi cih tua tungtawn in ah hih dan a kikaikhawm hi hang. Tua ahih manin ah a thu in ah, kei min tuang leuleu ahih manin ah tua ken thusunna hong nei ding ka hi phial zongin ah, thungaite khempeuh pen, a kihel active subject mah tawh ei mahmah, a mapang ding, a kikum ding hi hang cih tua zong hong zawn nuam ing. Zopau le Zolai cih pen kuamah dang a hi lo in ah, ei a, ei Zo minam ta ahih manin ah, Zomi khat ahih nak leh hih pau hih lai a za ngaih nak leh amah zong a nei hi mawk ahih manin ah, tua kan, tua tung, tua kan tan a na kisem thei tuan lo. Zomi khat ahih nak leh ken Zolai hih dan hi leh hih dan in mu ve maw cih nak leh tua pen thu lak a i hel ding dan hong suak in ah, lotdaw khawng a me neih le nei loh cih tawh kisai lo in ah, ei mi khat hi a lunghimawh nak leh ken Zopau Zolai hih dan in mu ve maw a cih nak leh tua pen thu a a kila i thusim ahih manin ah, tuni in zong a thu in ah i tak ah khat in ah, a thu sung a mai i patkhiat hangin ah thungai khempeuh, kihel khempeuh pen a thu kikupna ah ahi zong thusunna a kihel hi hang cih tua hong gen nuam masa ing. Tua khit tak ciangin ah hih dan bangtan vei nei ding cih thu ah nakpi takin ah gelkholh ngamna, i lunggulhna lianpi om mah ta leh gelkholhna saupi nei ngam nai lo ci ni. En tuni tak kimu hang a, kim tu-in ah, Zolai thu i theih pan a gen in ah, tua khit tak ciangin ah tua dan mah in ah, hun hoih loh leh mallak kithuah manin ah nisim zong baih lo ding. Tua in ah kal khat khat vei ta cih khawng hi zongin ah kimu in ah, tua panin ah, a lem le mailam hun bangah course dan khat bangin ah paito in ah, thu sinkhawm, kam kumkhawm ngeingai le hang. kha khat zong hi thei, kha nih zong hi thei, kal khat nih vei ahi zongin ah, cih danin ah kha nih kha thum kha li i neih zawh dandan nei toto leng cih pen lunggulhna lam panin ah lianpi om. Sepkhiat dan ding lian ahih leh, tua dan lian a telkhia a gen theih pak ding om nai lo. Ahih manin ah, lawpna le lunggulhna tawh a kipan hi hi mi bang cih tua gen nuam ing. Hih takah mipite in ah man hong pan tantan uh, i maban kizom thei ding hi cih zong tua hong ko in ah, theisak nuam ing. Hih takah gen ding hi leh a gen thei zaw tham ding teng huan khat hong tun ahih manun, lungdam angtang cih tua hong pulak nuam ing. Khangno tampi tak muh tak ciangin ah tha ngah deuhna ah pau le lai tawh kisai kigen tak ciangin ah a kizang thei den khat ah, today Zopau ahih manin ah tua tawh gen pah le ah, Zopau bangtan vei kip ding hiam? Pau nam tampi om lakah a Zopau bangtan vei kip ding hiam cih dotna om tak ciangin ah a dawnna pen kitel mahmah in ah, Zopau a pau om lai teng om ding hi, a kipau nawn lote om lo ding hi ci. Tua in ah Zopau pen a pau om lai teng om ding cih mawk leh a pau ding pen tun ko bang, kum tam simsim ta in ah, a ham masasa a leitung pan a paikhia ding leng a pai masa pawl ding hi in ah, bangzah ta Zolai uk ta zong a ko om kei leng ko a pau lo ding maw mate. In tua ko nungah a pau ding pen no teng hi in, no teng na pau le Zopau om ding hi in ah, tuate no teng zom ah tu laitakah naupangte maw, tu laitakah naupangte a pau kei uh le bel, no zong hun khat teng teek mawk ding ci leng maw, no zong om nawn lo ding in ah, no nunga te, tua naupang no nunga hong khangte hong pau nawn kei leh Zopau a bei hi mai. Tua ahih manin ah, Zopau bangtan vei kip ding hiam cih dotna i dawn nadingin ah, tu laitakah naupangte a pau leh Zopau kip lai sam ding hi ci. Tua in ah khang kim ah, khang sim ah i ta i naute, naupangte Zopau a pau nak leh i Zopau a kip hi ci tua gen nuam ang. Tua man tu in ah ei a khanghamte, ko a khanghamte, no a khanglaite in ah i ta i naute, naupangte i pausak zawh ding thupi ahih manin ah, i dan kisatsuahna in ah a nei hi hang cih zong tua hong gen pahpah nuam ing.